Apúntele bien. That's like boom headshot, boom headshot, boom headshot. Holy fuck! All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. Double kill! Fatality! Gay! Hello there. Headshot! Holy shit! Oh my God! Yeah! Monster kill! Happy feet, wombo combo. That ain't Falcon. ¿Esto qué es? Suscríbete y dale a like si quieres. Suscríbete y dale a like si quieres. Ni. Surprise, motherfucker! What the fuck? Bueno chicos, esto fue todo por hoy. Todavía hay más sonidos, pero son muchos y no puedo porque me da pereza XD, pero bueno, yo les di unos sonidos. No olviden que los sonidos completos estarán en el link de la descripción. Y pues bueno, un pequeño tutorial de cómo tenerlos. No olvides suscribirte y dale un like. Bueno, los dejo con el tutorial. Bueno chicos, lo primero que tenemos que hacer es descargar la aplicación que se llama RAR. Esta aplicación estará en la Play Store. Bueno, ya aquí hay que meternos a la aplicación y aquí hay que buscar la carpeta de download. Le damos hacia abajo chicos y aquí hay que buscar la carpeta de download. Como ven, aquí está la carpeta, presionamos sobre la carpeta y aquí vamos a buscar la carpeta donde yo les donde están los sonidos, pero estará en el link de descripción los sonidos. Hay que buscar la carpeta donde están los sonidos, chicos. Aquí debe de estar unos sonidos, chicos. Aquí deben buscar sus sonidos, chicos. A ver. Aquí está, chicos, los sonidos. Este no son los sonidos, nomás que se cambió de nombre. Pero el creador de los sonidos estará acá abajo en el link de descripción. Pero
Bueno chicos, aquí le dan este cuadrito que está aquí, presionan, y aquí le dan este flechita que está aquí. Le das en extraer fichero, le presionas y le das en aceptar y listo, ya se estaría. Aquí me va a aparecer eso chicos, pero yo le voy a poner reemplazar y listo. A ustedes ya tenían los estos, como ven aquí están, estos son todos. Como ven son muchos, por eso no puedo poner tantos, pero esos son todos.